Организаторы, уважаемые участники, ну, сегодня от имени Министерства физической культуры и спорта разрешите вас поздравить с открытием этого турнира. И нашим ребятам хочу сказать, что вы уже молодцы, вы уже мужчины, то, что, за то, что вы уже пришли в зал, тренируетесь и, конечно же, занимаетесь таким видом спорта, как вольная борьба. Поэтому вы уже настоящие мужчины, пожелаю вам удачи. Главное, не пропускайте тренировки, слушайте своих тренеров. Онтон Анатолий Афанасьевич бу биһиэхэ сүрдээх үчүгэй күн үүннэ, күн сирин көрбүт күнүнэн биһиги бэйэтитик истиник эҕэрдэлиибит. Эн биһиэхэ бу холобур буолаҕын, бэйэн тустуунун эрчиллэн спорт маастара буоллун, СССР-га тренердаабытын, элбэх сылларга спорду сайдыытыгар үлэлээтин. Онон буоллаҕына бүгүн бу үөрүүлээх күнүгэр истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна бүгүн биһиги бу министерство аатыттан эҕэрдэ сурукпун уонна бу кыракый сувенир туттарбын көҥүлэ. Тыл этэр киэрбэх буола, ол гынан баран бүгүн бу туох баар бэйэм ытыктыыр убайдарбын барытын бииргэ көрөммүн сүрдээҕин үөрдүм. Барыгытыгар дьолу, соргуну, махтал!